Mising réngam appíngém kumpasudung, Biswakol channel sopé sodiya tokké Buruli duru takam Mising réngam nopé silo ngolukké, ngoluk do:lung so kangkanpé Ali A:yé Lígang ila dung ngolukké, yamríksunam agér atum geri baja kamabong, yamríksuyé ngoluk ajjoko yamríksunam video ngém kapé odokké ngolukké kangkanpé dum léngkanam yé supak ngolukké bala silok longé so ngolukké duitang kadung, Saraswati la ngolukké Ali A:yé Lígang duitang kakunam ngolukké mímbír yame kama akidé school lo gíngap kang akidé sédung, school gímané ké so, palon nanggul dubo na ngoluk Ali A:yé Lígang so ngoluk ajjoko kalek. Supak ngolu prothompé ngolukké appíng Mising Ali A:yé Lígang agér ger ko to okkono ngolukké Bora dam nang Borani dém yamríksuna. Ngolukké Bora dam nang Borani kama, ngolukké okko agér sin kama. Émpila ngolu supak Bora dam nang Borani dém yamríksuna agér atum geri bong ajjoko. Are Borani Borani kéré yamríksuna ajjoko video ko kalek polai. Borani ngolu bí amin kita ngolu hi gogla takko. Bíin doying kídípé, microman lottalo, angkuna bí ngolu adon ibo. Appíng yapako? Appíng yapako? Yapako? Yapako. Ngolukké amlík godém iyé, odokké ngolukké alík godém iyé, odokké appíng adém kalek polai kapé kapé iyé, odokké ajjoko. Odokké supak ngolu Bora dam nang Borani kérém taiyé ngolukké am kapé pitgot kírí aiyé aimai bulukulo ajjoko tatpo ajjoko tatpong bulukulo. Supak ngolu taiyé Bora kírí so ajjoko ongko, am pitgot sé kabika ajjoko lubido am pitgot kírí kabika. Am pitgot ngolukké pitbol dubo, ommangé algíkin mala ngo agé gísutoku. Odokké. Odokké kapi enupa juri ngolukké idubong hepé. O, apo kuba cibar idubong no kato kai. Kangkanpé so odokké donam tínam solilu ngolu arík lo iyé mílo, arík lo, alík lo iyé mílo, kapinam donam kangkanpé ngolu apin bomnak bomnak supak ajjoko donam tínam suladung bulu, ajjoko ko inuk sin kangkanyé nolum Ali A:yé Lígang so, ngolu méngésunam tato bulu Bora Borani kéré appíng dé sé yatkun suladung bulukulo agomko taiyé kapil Ali A:yé Lígang so midang kapil iman ajjoko bulukulo talko. Asa oke ngolu Bora ajjoko, Ali A:yé Lígang sém kapil patidon ajjoko. Ekdom sempen ai. Ngolu agom lok ngolu tato ya Ali A:yé Lígang patil ngolu nai. Ei mote ngolu silo ngolu agot to mane apu, rara juri no ebar, odokké ikabo 5 bosor sore ikabo ngolu sobo mane duro sobo na ngolu apu dakkopé juri le amna silok patinam sise bona ngolu de. Odokké, tato musin lubito Borani sé odokké ngolukké, ajjoko Borani sé taiyé Borani ké, anu Borani lukinya lukin ma bukuro ajjoko. Borani ajjoko lubito Mising. Bí ajjoko aning am nolukké akon tato krok sin ajjoko tato odokké ajjoko Ali A:yé Lígang sok bikoi ko kapé lupun. Ali A:yé Lígang sok bikoi dé ngolu, leke Mising sisti do tokkai sé agér sém gerbom na gínamé. Sé, ngolukké talé tok aune, kéik bok aune, kéik bok aune talé tok éné. Édém bulum líggol nan diné, Silong longa ngolu, édé Kulajan bané ké bado. Mol ngolu popé, bangké bangképé idungai, Budbare puti, Pagun dok Budbare puti, Kulajan ba okkai dokké, bané ké ba dokké. Kijani 66 do porib lagi da. Odo ngolu lusa lusa agér. Supak ngolukké líggor ikai bo kintu ai. Líggor ito bo ngolu. Odokké akon tato krok sin ajjoko tatpoyé, bulukulo kapé bikoi. Ajjoko. Ngolukké February 1 so ngolukké Ali A:yé Lígang dé. Ali A:yé Lígang ngolu supak prothom Budbar do ngolukké Ali A:yé Lígang silo ngolukké juri puri mildung. Supak kangkanpé ngolukké appíng agér mé ingapto ngolukké supak ini kira ajjoko kanggolik pola. Odokké ngolukké, Dibrugarh to kaipé malíksula ngolukké sopé, ngolu do:lung sopé gílang gulung tato bo odokké ajjoko bikolo kin tatpoyé Ali A:yé Lígang sok bikoi ko ajjoko tato Ali A:yé Lígang sok bikoi ko. Ali A:yé Lígang sok bikoi ro lunam dé okkon ngoluk Ali A:yé Lígang so ngoluk Mising Pokoyé ngolukké. Mising Ali A:yé Lígang sém ngolukké porompora lokké boi dung, ngoluk tato yayo ngoluk inam dung. Donyi Po:lo bí dung, Donyi Po:lo ngoluk Ali A:yé Lígang Budbar longé. Ali A:yé Lígang so ngolukké Ali A:yé Lígang festival sém inam sé ngolukké. Odokké tato bulu kangkanpé doyingém kípito, ngolukké Mising no oko oko kípénam doying ari kangkanpé bulu kípito, odokké bulukkolo ngo kumdu bonar bulum, kangkan dépé doyingém kípinam légapé bulukkolopé, appíngkolopé thank you so much, odokké appíngé kango lupo pola ngoluk Mising, ngoluk ngoné ngoluk yame member sin taiyé kapé Ali A:yé Lígang kírísé inam, boragi mani tagi bulukkolo ajo tatpola. Ngoné kírísé sama. Odokké supak ngolukké pídí agerém gerimo so pídí ager so ajo kono léngkanyé kapé pídí nang kapé pídí nang ajo bulukkolo kapola pídí nang pídí ajo kai. So odokké ngolukké ajin ba:né sé kuri ajo tatpola ajin sé dopoyé doni nokkolo ajo. Adin sé mutote ngoluk sé pídé kuyar narpanan adin é. Mising adin é. Mising adin é. Émdo kudom nol kokun ké dopama. Pídé kuyar dé rigela. Nol akui doyépé. Okuma nolum tar mane pídé. Odokké kangkanpé ngolukké yayo bulu, porang apon tonné kiri do, odokké oying kere kiri ajoko buluko tatpola. Odokké sé, yayo bulu, kaparo katta, oying ké dopoyé doni é. Oying domara pamara baru, amra kon dopo. Dopo dopo. Odokké sé ngoluk tato bisin tatpoyé. Apon tir luki, tini lai tipora di bikolo ajoko tatpoyé. Apon tato tini lai tipora. Apon sé tu tipo. Dei. Karon ngolukké Ali A:yé Lígang, apon sé aipé tipora. Linggo dé. Linggo dé. Linggo dé. Linggo dé. Ali A:yé apun lenam. Odokké sé bulu oying kene, oying kabidan dopoyé doni é. Dopong kanda. Mising oying do, apa doni matu? Odokké sé ya, kapé? Aija ular. Odokké sé ya, bulukké daitto ngam bulu lasu, odokké kangkan bulu daitto ngam ingap to, odokké supak ngolukké pídí agerém geradu, ajo pídí kírém kalupo. Odokké supak ngolukké pídí agerém sin gerap to, supak ngolukké ager kírém ajo kalupo. Ngolukké kangkanpé ngolukké purang apiném dola do, odokké pora pom tíla do, kangkanpé ngolukké títak dorak sula do, bang balik kato, ora parak tak sang ngolukké apíng ngolukké kato. Ali A:yé Lígang gíyé bula adiném dopada. Appíng gíla i. Appíng gíla. Sémpin adiném dopada. Sémpin adiném dopada. Sémpin adiném. Appíng agerém gerap gela supak ngolukké soé lotta soman, lotta soman yirmanyé somanyé ngolukké supak ajoko lotta soman ké ajoko kali pore kapi yé kapi man ajoko. Ngoluk dolu sokké airupé video moto molang nakdung. Édé ngolukké ajonik tangko bík ajoko bík kangki subo ké sé ngoluk dolu sok video moto molang nakdung. Odokké bík ajoko nok channel lok ajoko bikhoy kolo bito. Krishna Kanta Pegu, channel lok aminé Krishna Pegu vlog, subscribe bilangka, Biswa Kaika channel, subscribe bilangka. Odokké ngok channel lok kané tu, ngok channel lok appíng aya bilang odokké, bík channel lok kai description lok link. Are eta channel ko mane David channel, channel lok aminé Kangkin Kom Narung, channel lok gala. Second bilang. Subscribe bilang. Ngok bela description lok link appíng, David channel. Video appíng dekai penam dekai tabong, odokké supak video sé soklok arayém appíng kolopé, bye bye.